háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 21 tarík, 8 mac, 2021. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú zoruriya hóbor loiyóre onorár muúntu dórhari aá foijjé. Zeénne añára Ruáingga fuain ókkol, maiyafuain, morotfuain, héndilla Mog bagi ókkole gólaiyé, ehóno gólar, kiyóre bolazuri gólar, ar kiyóre kúciye kúciye góler thiañlla. Iínoré mari félaibólla uggúa sístem niyalaiyé dé Mog bagi ókkole, endilla ekkán hóbor. Ar añárar ARSA-r báiyainde Bútidhongor ór sáidor mazé diyán tinnán zagar mazé maramari gorédde, iínor babote kessú hoiyúm. Acá gorídde furá Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé, Arkanor bútore Mog bagi ókkole 2021 baade lóti Ruáinggare dhoilla bodhoilla sístem loi loiyóre zulúm gorí gorí aiyér. Añára zulúm bordac gorí gorí aiyír. Añáráre laásor ottór mazé ehón 2026-or mazé aiyóre añárar maa boinaindór uore uddón át tuille dé yiánor mazé añára Ruáingga hás gorí bicí ocántir mazé. Añárar elómdar fúrai félaiyé, añárar hoicca fuain fúrai félaiyé, añárar murubbi ókkolóre maijjé, añárar maa boinaindóre rep goijjé, baade etodin baade aiyóre 12 bosóror uore 20 bosóror lamar maiyafuain zeénne loiyóre tará 400-or uore maiyafuain loiyóre tará Mog bagi banaiyé, iínoré yó hátiyar dórár. Añára Ruáingga obus, añára Ruáingga obus hísafe tará de asé ódode hátiyar dóri, zennó añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, e tarár loi larái goríbolla zar. Tóile endilla kessú hóbor Arkanor bútottún añáráre murubbi ókkole diyaiyér. Agottú yiánor babote añárar uggúa murubbi sáfe kessú hotá hoiyé, hon sístem loiyóre Ruáinggare fúrai félaibó dé. Onorá buzí faribá. Onorá age barí gorí hotá añárar murubbi sáfor hotágan fúni félo. Fore zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm. Yiánor babote onorá age añárar murubbi sáfe ki information diyé onorá ekkána gorí fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga mozolum bái bondú ókkol, Allah taala bekkúnore hefazot gorouk. Sobse dangor hárir ekkán hóbor eri, aijja óilde 19 tarík, 8 mac, 2026 eri. Zalem terrorist Mog ókkolor uore honda sóikka onorá fúnon félar amar mikká. Goto haliya 18 tarík edde aijja 19 tarík. Aijja sókal binna eri, binnar thaimor mazé átiyar matiyar omuk somuk loi becá beci terrorist Mog ókkol, Mog bagi, bagi mani luwaiya, dhahati gorédde eri, ehón taráttu bol óiye hísabe dhahati gorédde, une dhahati gorí dec kari loiyé dé. E dhahait ókkol náki Busudomottún, ikkattún Tombazaror ikka uçer goi beci. Uore mikká uçer diya, sosostro. Dui lombor ot óilde Pundobrang ziyán asé, Monufara, Pundobrangor adde Monufarar manúic zeçé beci beci mari félaiyé. Pundobrangor sekká mazé tinnó department, tinnó officer, tin departmentor Mog bagi ar ki ki nam diyé dé, tin department, tinnó officer diyé buli hoór, ér bútore 55 zon loti óilde Mog bagi, 20 zon óilde Musolman diyé, Musolman Mog bagi eri. Bolazuri golile goluk, kúciye golile goluk, Musolman Mog bagi ókkol. Yián óilde Pundobrangor ei hóbor, Pundobrangor mazé mone goró 55 zon asé dé, etodin bóle 810 zon asíl, ehón 55 zon foijjonto diyé. Tin lomboror hóbor óilde, edin uggúa faní uiththé dé thaimor mazé eçé hodún foóir dhufi giyói goi. Foóir dhufi giyói faní tani zetót hái no fare, eçé de foóiror faní hádde Arkanor mazé. Hádurfara hoiyóre ekkán zaga asé, Hádurfarar dóinto arekkán zaga asé, muramikká Goinnabor fara hoó falla ar mone. Ehón Mogottún foóir óiye te ejazot luwa forer, onumoti luwa forer, ordar luwa forer. Te Mog bagire hoiyé de ki, añárattún añára faní háite beci hoctho ói giyói, añárattú foóir gún isá forer, en zedot hoiyé, Mog bagiye hoiyé de, tuáñrattún mecin diya foribó, injin diya foribó, añára tel diyum hoiyé. Toi mecin musolmane diye, faijje maincé diye, Tellín Mog bagiye di foóri nissé. Toi foóri nissé baiccór mazé, issá ze tottú Busidongor lamattún. Hodún musolmanor maiyafuain, musolmanor morotfuain Mog bagit góille de endilla, ar hodún Mogor maiyafuain aní, faijja aijja loiyóre balti loi, lal balti loi, ziín niki meçi tuler, omuk somuk gorér, ín ki gorédde? Mani duniyaire daháibolla, asóle gorédde becibák kiyé? Faijja maincé meçi órin tulédde issé, itará tellín diyé thík, faijja maincé kettú issé. Sáf sutára goijjé. Ó fotó mari baiccór mazé musolmanor Mog bagit góille de ítararé di fotó totó maijjé, éçe uggúa boñttol fáça zibá deikkó na, íba forisor bútore dóro, forisor faiyí. Íbaré to añára e decor manúic hísabe añára sinnir, bout zonore sinile sinit faribó, uggúa moloi manúic, moloi sáb. Toi ítararé loiyóre fotó mailló diya. Kintu faijja thíyaye foórin sáf gorér, fotó mari baiccór mazé Mog bagit góille de kessú Mog moóni, adúiya fúñda moóni ar kessú dúiya fúñda Mog bagit bola zuri gólaiye de endilla musolman ókkol lamar mikkáttu aní e foóiror mazé fotó totó mari duniyaire daháddiya. Onora gom gorí buzí loiban buli acá gorí. Ziín social media mazé sáf gorér, maf gorér, omuk somuk gorér, noile Busidongor háret ei sóbi tobi deikkón de iín. Te ér bútore hás gorí Dháwaincir gom mazé aní duwá foóri uggúa hadur fara, uggúa eçe háttu fara asé de, yíanor hoór eri dira goinna fara hoór falla ar mone, e fara, ekkán hadur fara hoór falla, arekkán goinna fara hoór falla. Toi zehétu ze honó koucóle to manúic aiccé, sirissé, hikká tikká, ze honó haron aiccé de hóbor faidde ri, onora yían tani tuni buzí loiban de ri. Toi ebar ó Ruáingga thai findi findi Ruáingga decó Arkanolla fet furodde gadá ól zará asón, ítarare yían hoói. Tuáñra lekáleki goródde honódin boktobbo yían raikkó né? Mog bagi surúne, dhahitúne añárar deccánoré eéngorí nirohó manúic ólore mari félaiyé, hári félaiyé, fura di félaiyé, yar zobin dohól gorér. Iín ki gorá za de hoói Ruáingga koumoré théli diyóre, Ruáingga koumoré keéngorí ham goré, tottú gorá no forer. Tui neta kuwale terfalor tola aiyóre, tottú ki goríyóre odikar luwa fore de, otón azad gorá fore de, iín tor birenor nái. Holomor matá di loibálla boi táikko de gan gai gaiyóre maiyafua morotfua ettalot nasi nasi, nasi nasi gan Ruáingga neta óle gan gai de endilla honó somot fúinno né. Te nattua fuain de añára gan gai de hoi fari. Añára hoi fari de nattua óle gan gaibo de, nasibo de. Tuáñra keén lari lari, ar lari lari nattua fuain de nan goríyóre, e Europe country r mazé Canada manada zaiyóre de nattua fua óle gan gor, tuáñrattú ekka córom no lage? Tuáñrar maa boinaindóre bala zuri aní hamín goráiyo hoódde. Tuáñrar maa boinaindóre bala zuri aní hamín goráiyo, tuáñrar maa boinaindóre izzot loi kéla de, izzot loi kéla, iyó kéla aró sára duniyait dahár abar. Ó beyakkol neta ókkol, tuáñrar hoódde bidecót asódde neta ókkolor hoódde, bidecóttu hotá no lamais. Tuáñrattú hotá lamaite báfa gorí terfalor tolai, tuáñrar honikka kessú no goríbo. Fílor mazé lam tor ekena uccí, tuáñra zedot hobi, añára zab di foriyum. Añára zab di Mogor loi lorai goijjum, maramari goijjum, Mogore sáçaiyum ende dhahait ókkol, sur ól, goru sur goijjé de, goru sur gorér, manúic sur gorér, omuk sur gorér, sur ókkol hoódiba sur. Yían de ítar dec noó, Mogor dec noó. Hotá buijjó ni? Ar Ruáinggar elaka, Ruáinggar otón yían, indi bibinno de zagattú giyé de, bibinno Nepal, Fepal, folla, dosona, Bangladecor, Bandorban tandor ikkattú giyé de zinis ín. Hotá buzí no faron folla. Te tuáñrattú gairot gorí giyé goi, tuáñrar maa boinaindóre loi ín gorí dahái, ita yían buzáite zadde. Añára tuáñrar maa boinaindóre loi endilla gorí né, tuáñra ki gorí accept gorí faron na, hoddá no goijjó na. Tuáñra ki gorí fariba, añára kessú no fariba na, hoddá hoita hoito no sai diriya. Te tuáñrattú gairot ki gorá foittó, tuáñra e gan gaar talot asón, nattua fuar talot asón, magi bazir talot tuáñra asódde, Ruáingga neta zon kolor una. To tuáñrar netar name kolonki, tuáñra kata biza kata gol goi, tuáñra eçé video udda no lamaisar. Buijjó na? Odikar adai gorí loiba, incállah, Arkanor zobinor mazé incállah ekdin na ekdin azanor abas, kalimar abas, Kuran ar hadisor talim incállah solibo, incállah solibo. Allah taala Arkanor zobinor hók jamaat zon asé, unore Allah kobul gorouk. Zedin nek zorurot asé, bála zorurot asé, Allah, Allah Rosul kúci ói de endilla zorurotore furon gorí, zalem, tres makunore mari mariyóre, añárar maa boinaindór hári loibolla, odikar hári loibolla, añárar mosjid, modares, morakez ókkol salu goríbolla Allah monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Onora fúni faijjó añárar báibar hotá. Tóile inottún añáttu kessú hotá hoó foredde, Ére foóila paáñçor mazé tará Mog bagi ókkol bicí ói giyé goi yián sóiyi. Muthé Butidongot bóli noó, Mongdu toónor mazé yó oinno oinno zagattú Mog bagi ókkol aníyoré éçe Mongdu, Butidong, Ratidong inor mazé furai félaiyé. Tóile eçé furai félaiyé dé háñsa, ek dhaim mazé 50 zon, 20 zon, 30 zon endilla endilla musolman. Tóile Mog bagi fañs zon óile ar 40 zon musolman. Mog bagi fañs zon óile ar 50 zon musolman. Mog bagi 25 zon óile ar 30 zon musolman. Ruáingga Mog bagi asé dé híin edúa. Tóile yala hotá mul hotár mazé aiyí. Iín de tará dhái dhái bañdíyoré endilla Butidong, Mongdu, Ratidong iínoré de asé sóolibólla ham zennó cúru goijjé Mog bagiye. Itará ki zaga sóolibólla cúru goijjé dé, náki zenne Ruáinggar fuain Mog bagir mazé góille iín fúraibólla cúru goijjé dé? Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA ye giyó de haliya lóti aziya foijjonto aijjó endilla larái gorér, tinnán zagar mazé aijjó onorár mottún nam boyan nogoijjúm. Endilla larái fota noóite nam boyan goríbar mana. Tóile hítara larái gorédde ya kiyólla de lage? Ó Ruáingga zati ókkol buzíbolla homódde. Ya larái gorédde musolman loi. Etodin foijjonto taráre aññí nize Arakan Rohingya Salvation Armyr kessú komandar ókkolore buzáiyi de, ya tuáñra larái hár loi goríba de, tuáñra ya larái hár loi goríba, tuáñrare maitte aibó de, iín de Ruáingga. Tuáñra ze Ruáinggare basaibólla hoi Arkanor mazé din rait mehénnot gorór, ya tuáñrare tará maitte aibó de. Ya tuáñra hálla basaibá ar maribá de haré, ar taráre marór héen hoilé añára zaga yían hálla basaidde. Báfi soónne. Kintu mojburan, mojburan nizor jan basaibólla hámaka mara foré. Híte musolman ókgoi, híte kafer ókgoi, híte tuáñr appanna ókgoi, híte tuáñr begana ókgoi. Yala ARSAr báiyainde giyó de haliya lóti larái gorá cúru goijjé, alhamdulillah, fura Ruáingga zati dua goró, basi nofaribó. Mog bagir mazé zodi ki musolman goille héen ki faribó de? Ó Ruáinggar egana guccí ókkol, zenin Mog bagit goille, iínor egana guccí ókkol zodi ki añárar hotágun fúnodde óile, meherbani gorí tuáñrar fuain nela félo, tuáñrar egana guccí nela félo Mog bagittún. Nofaródde eri dógoi. Tó tuáñra Mog bagiré bol nodiyó. Edórar mazé dekíba, Ruáinggar fuain Mog bagit góile de híinoré ARSAye kessú maribó né? Ar kessú ARSAr guli noforibó de híinoré Mog bagi mari mari félaibo. Arkanor hálot, Arkanor mazé oin soler. Diyán tinnán toón lamar zenin nam dóillam, Mongdu, Butidong, Ratidong, iínor mazé ARSAye marer, Cokto, Copru, Mamra, Kunaijong, híkka ori mikkama militariye marer. Mog bagi hoikká zabo, ó Ruáinggar fuain ókkol, zetará Mog bagit góliyoré añára hátiyar diyé dé, Mog bagi añáráre ador gorédde, hoi guzoror, foran basai nofaribá. Foran basai nofaribá. Turá dóngco ói giyói. Arkanor bútore zenin Mog bagir sóf uçár ói giyói. Tuáñrare de ya 4 bosór, 3 bosór age Abu Ammare hoil, ó tuáñra zendilla gorí Mog bagir mazé goilló, Mog bagi tuáñrare baddó goijjé de noni. Baddó hoilé tuáñrare hámaká góla foribó. Nogóile dhahañthi gorí leigiyói, dóri dóri gór goli goli, juan juan zórfan dóri lizai lizai eri Mog bagi banai félaiye né tuáñrare ela. Kúci kúci tuáñra ARSA kiyá nogólo? ARSAr mazé zodi ke tuáñra yar 2 bosór age góilta, muthé 2024-ot 25-or mazé góilta, etodine de Ruáingga, fura Ruáingga azad ói zaito goi. Ó bázi ókkol, tuáñrare buzái kiyá nofarir? Tuáñra dháro de Mog beci pawar. Kiyá añáráre de añárar bafmaye dhor lagai de Mog aiyér, Mog aiyér hoi hoi. Gúnni aiyé de Mog aiyér hoi hoi. Añárattú Mogor dhor dile ma goli giyé goi. Hétolla azi añárar e hálot. Tuáñrattú Mogore beci bol lage. Uggúa ende sádaron Mog aiyére tuáñrare 10 zon 20 zonor baijja di zaigói fare. Ya tuáñrare to Moge hoiyé, añárare manúic diya foribó enke tuáñra góillo goi. Ó ARSA aijja 12 bosór foijjonto guzoredde, héçe nogólor, nozor, kiyá hín musolman? Ki goríba de? Ó Ruáingga ókkol, etará Mog bagi ókkole beci dhoilla plan goijjé Ruáingga Arkanor bútore muruttuain hodin no táibo. Muruttuain baade yala maiyafuain loi cúru goijjé toó. Maiyafuain no táibo. Maiyafuain toó 3 4 dóri noóile fuain biyaibo. Noóile tarare bára no dibo. Tarare honó hátiyar no dibo háli. Ruáinggar maiyafuain loi zadi hátiyar no dibo. Hátiyar no diyat mari félaibo de. Ho házar asé, ho cót asé, Arkanor mazé, Mogor gáñthir mazé, Mogor nemrir mazé, añárar Ruáingga maa boinain hodún asé, onoráttu hísab asé né? Muthé giyói de bosór 2025-or gonamozin, 1000-or uore añárar Ruáingga maiyafuain Mog bagir átor mazé randá bara gorédde asé. Gáñthir mazé, tarár gáñthir mazé. Ó Ruáingga zati ókkol, gairot tuló. Añára muthé toiyari kiyór lóir? Hóde hailla bínna 25 Ogos aiyér no niwa, aijja 20-21 tarík ói giyé gói, ar 4 din asé de, añáráttu beci dhoóñr hórtal gorá foribó, hórtal gorí ki goríba de? 25 Ogosor din hórtal gorí abas tulí ki goríba de? Laf no óibo, aijja no bar foijjonto gorí félaiyó. 9 Októbor 25 Ogos, 9 Októbor 25 Ogos, 9 Októbor 25 Ogos solér. Hó, 9 Októbor de 25 Ogos goijjó de aijja 9 bosóror mazé añçáro wa. Honó has óiye? No óiyo. Aijjó no óibo, ebar to no óibo. Tó no óile añára hín goittám kiyá? Aiyó na, beggín mili Arkanor zobinor mazé lami ana, larái gorí ana. Añára zodi ki añára Arkanor bútore asé de hín Mog bagi goille de hín hóraf hoóir, kintu tarár hórafi ki? Añára zodi ki Bangladecór kempottún, ar Malaysia, Indonesia, Thailandottún, héndilla Indiattún, añára házar házar lak lak fuaine zodi ki neli Arkanor mazé lammi héen hoilé, tará Arkanor bútore asé de híne añárar loi larái goríbo né ki? Tará añárar ekku fara zaibo né ni? Ehóno thaimor mazé tarár báfana ma durbol, demak komzur, tará thaar de ARSA zonogone hom, tará honó Mog bagi loi no faribó, ze ziyán no ziyán bec sole, yíanot uçí héen hoi, tará Mog bagir fúañti duñrer diya. Ehóno thaimor mazé zodi ki añára beggín ek abase Arkanot lamitam boi, tará yó añárar loi miliyóre Mogore añára dafai faittám. Mogore military maredde híba mazé dafai no fare, military maredde híba mazé honó kiyóre dafai no fare, añára Ruáingga bedaiye de. Kiyólla daibo? Pelin lai maille manúic dá né ki? Meçir larái gorí dec luwa foribó, meçir larái gorí dafa foribó. Meçir larái goríbolla hé pawar Bormar hókumotottú nái. Belkúl nái, nái hoilé sola za. Kintu añárar Ruáingga armi asé de kiyá? Híne meçir larái goríbo de. Híne to dec loite ek mac cúdda no laibo. Zodi ki añára Ruáingga ettefakir sáte, noóile tarár thiañ modot gorá foribó, noóile tarár manúcor modot gorá foribó. Manúcor modot goijjé héen hoilé doñl ói zailé añára dec loi faijjum, doñl ói. Añára decór baár kúla asé de hínottún beci báfa sinta gorá foribó. Arkanor bútore asé de hínoré ki zulum gorédde. Añárar maa boinaindóre, añí morotfuaindóre to no hoóir, morotfuainde hénde beimane zagói, hénde Mogor hókole fara zagói. Kiyá? Hé WR ham gorí fare. Hé tará Bangladec loi dhoóñr dhoóñr sip goré niyalaiye. Bangladecór mazé ek bái, Arkanor mazé ek bái. Tará bizines goré, thiañ hamar. Thiañye ki goré de Ruáingga zati ókkol? Ó Ruáingga zati ókkol, thiañye ki goré de? Thiañye honó ham no dibó. Thiañye honó ham no dibó. Tuáñttu zetákkal théngor tolor meçi nizor no, ettákkal foijjonto thiañ keén goittá? Na thiañ loi hós gorí faribá, na thiañ loi umra gorí faribá, na thiañ loi tuñí ekkán gór bañdí faribá. Kiccú gorí no farór no ni, tuñí thiañ kittá? Kiyólla thiañ dola goródde? Thiañ zomaiyó de hín loi nizor dec agottún nizor meçi kino. Larái goró. Lo do lo lo. Toi baade tuáñra insán bonibá de. Arkanor mazé ze Ruáinggagun asé, hás gorí tará beci ocántir mazé asé, beci dukkór mazé asé. Mog bagiye zulum gorédde yían duniyar muúntu aní no dahár, ziyán ador gorér, ziyán gom goré fán gorér, yían duniyar muúntu aní dahár. Tóile aijjó añárar zinnín hátiyar doijja tonzim, héndilla lidar, héndilla ektivist ókkol asé, añára aijjó nizoré dhoóñr banaibólla, nizor hókumot goríbolla. Aijjó maincé uggúa engó dé, sól no zogorate bodola haráhari. Aijjó hoçé dec, eçé lidar loi haráhari. Hoçé dec, eçé tonzim loi haráhari. Añárar góle hó solibó de. Age dec lo na, age beggúne mili dec lo, baade tuáñra hókumot solaiyó. Pablike banaibó tuáñrare. Ei RSO ye hoódde añára dhoóñr, ARSA ye hoódde añára dhoóñr, ARA ye hoódde añára dhoóñr, Islami Mahasú hoódde añára dhoóñr. ARU ye hoódde añára dhor 20 zon táile tará uggúa tonzim, tará uggúa hókumot gorí faribó. Ekkán decór mazé hókumot goitté manúic hodún lage tuáñra híin zano né? Tuáñra de añára dhor hoiyé dec loibólla sór, hókumot goríbolla sór. Beggín miló na, beggín miliré ham goró na, baade na tuáñra dec bini dili loi félo, baade tuáñra tuáñra goijjó. Pablike banaibó, haré diya foribó de, haré raza bana foribó, haré activist bana foribó, haré ki bana foribó de yián, hon hal loi dec solibó de yián, pablike banaibó. Tuáñra yalóti añáre dhor no banadde lai Arkan no zadde hoi zenin tuáñra abas tulór, tonzim ókkolor homodde, añára hín fúnir. Ar lidar ókkol, añí lidar, añár héndilla Ingilic hotá honíkka no zane, añáre sine de héndilla honíkka no sine, hín kiyólla hoódde? Añí raza boinnom de, decóre raza banodde. Gom ói zogói bazi ól, koumolla ham goró, decólla ham goró, dec azad gorí baade oinno ekkán báfa sinta goijjó. Acá gorí de fura Ruáingga zati aziya onoráre añí ki buzát lagi de buzí faijjó. Hás gorí Ruáinggar fuain zenin Mog bagit goille, iínoré edoror mazé furai félaibo. Notóile militari áte mara faibo, notóile ARSA r áte mara faibo, notóile tará no marar héen goille nize baze Moge mari furai félaibo. Acá gorí eddúr buzí faijjó. Aijjar video eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.